Амматааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекциятын үлэһиттэрэ суоппарга туһаайыы оҥордулар. Болҕойуҥ оҕолор акция иитинэн улууска суоппарга туһаайыы күнэ тэрилиннэ. Оскуола үөрэнээччилэрэ бу хамсааһыны өйөөн суоппардарга листовкалары тарҕаттылар. Суолга сэрэхтээх буолун, фараатын холбуу сылдьарын, оскуола аттынан булаҕына бытааннык бараатын хатта. Бу курдук Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ болҕойун оҕолор акцияны өйөөн ГИБДД сотрудниктарын кытта уулуссаҕа таҕыстылар. Оҕолор суолга куттал суох буолуутун инниттэн маннык акциялар ыытыллаллара туһалаах диэн эттилэр. Мин аҕам эмиэ туох суоппар, убайым эмиэ, бэйэм эмиэ сэрэхтээхтик сылдьабын. Туох суолу туоруурбар хаҥас уонна уҥа диэки көрөбүн. Акция чэрчитинэн оскуолаларга уруһуй күрэҕэ буолла. Бастакы нүөмэрдээх орто оскуола иккис Б кылааһын үөрэнээччитэ Эслана Константинова суол быраабылатын туһунан уруһуйа бастаан анал бирииһинэн наҕараадаланна. Светофор ити оҕолору кытта оҕолору кытта суол быраабын тутуһар, онно көмөлөһөр. Онтон ГИБДД сотрудниктара маннык акцияларга оскуола оҕолоро үөрэ-көтө кытталларын бэлиэтээтилэр. Маннык акцияны ыытарбытыгар оҕолор үөрэллэр аҕай. Бу маннык акцияҕа кытталларын сөбүлүүллэр уопсайынан оҕолор бу суол тугар сыдьахтарын баҕараллар аҕай. Инник көмөлөһөллөрүн сөбүлүүллэр уруккаттан. Бу быйыл конкурс рисунков диэн ыыттыбыт. Уонна стихотворение в будущем эмиэ ыытыахпыт конкурсун. Акцияҕа оҕолор суоппардарга листовкалары туттартаан, аны да маннык тэрээһиннэргэ кыттыах буолан тарҕастылар. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.